Mv dauh daaih ndau wuov lorz dorngx joux quay phim, daaih ndau wuov baaux nzung, zoux ndau wuov YouTube la'haaix, daaih ndau wuov naaiv maaih dorngx nzueic haic. Ih hnoi ndau wuov ninh daaih taux naaiv ndau wuov lorz dorngx, singx dorng lorz dorngx zoux aqv. Mv baac ih ndorm daaih gorx aanx deix mingh, nyutc jorm deix. Ndau wuov ga'naaiv, nzueic gau. Naaiv ndau wuov ih ndorm duqv caux naaiv njormh yietc kuv mbeqv, mv jangx zuqc. Nor dorngx laangh nyei. Mv zungh ndiangx naaiv gengh nziex hnangv fih ndaangc E^nden Huingx nor fai. Laangh deix nyei mv baac caeng-hmuangx. Maaih domh jaangv liuv liuv nyei heuc. Ih hnoi yie mbuo duqv daaih naaiv, ndau wuov mienh haih nziaauc nyei dorngx, Am Fangx. Naaiv dongh wuov taux hnyangx fai jiex zipv, mienh daaih naaiv nziaauc nyei dorngx. Naaiv ninh mbuo zoux jienv don eiv naaiv nziaauc. Naaiv ndau wuov jauv-gorn ga'naaiv bieqc daaih. Hitv naaiv yie mbuo njiec naaiv. Naaiv ninh mbuo maaih ndau wuov, maaih jienv fangx nuqv mbuox mbuo jauv yangh haaix mingh. Naaiv ndau wuov benx heuc taqv, liu li. Mienh waac heuc ndau wuov mbaengx wuom njiec. Wuom liouc njiec ndortv mbaengx fai gorngv. Yiem biauv daaih go nyei, ih ndorm ndau wuov lungh mv njang daaih, daaih taux naaiv ndau wuov lungh zuqc njang nzengc, aanx nzengc, lungh zuqc aanx aqv. Jaax-kaqv njiec juiz daaih. Naaiv njiec liuz hitv deix zaux mborqc henv haic oc. Nzauh heix mienh kouv ndau wuov zoux jienv dorngx ndau wuov, zueiz hitv kuonx. Naaiv da'yietv ziux dangh yie nziex houc, caaiv dorngc jauv-kaqv houc nduov mingh ndaaix siepv cuotv ndiev hoc. Naaiv njiec ndiaav ndoqv ndiaav mbaav mi'aqv. Mienh muoz mangc oc. Ga'naaiv ziux jienv fangx ga'nziex mv nangc cau zaux. Ndiuv wuov. Ninh ndau wuov dorh jienv ga'naaiv mingh henv daic. Yie njiec ga'dauh mborqv sui liuz aqv. Uv yuh, naaiv hnangv gemh hlang nyei dorngx. hnangv yiem mienh Mbakv deic-bung ndau wuov ninh mbuo zuangx cauv gorqv nyei dorngx nor. Mienh waac heuc la'haux wuov. Wuov diuh ndiangx yaac hnangv gau. Hnangv mingh saax nziaauc. Hnangv taux naaiv diuh jienv cie naaiv, ziux mv deix dorngx bun mbuo mienh muoz-doic mangc. Naaiv taux wuov gemh nyei dorngx naaiv bun mbuo mienh muoz-doic mangc. Naaiv oc. Wuov jiex mbong gemh. Naaiv ngaatc wuov zungv gemh. Mv deix dorngx naaiv ninh mbuo zuangx zongh. Naaiv zorng-jaeqv naaiv ninh mbuo zuangx zongh. Naaiv zuangx jienv janx-hlo naaiv oc. Wuov ngaatc deix wuov gemh, ninh mbuo mv bun mienh zaqv liouh daaih. Naaiv, mv deix nie naaiv ninh mbuo janx naaiv wetv naaiv dingh jauv. Wetv liuz ninh hnangv nor. Naaiv bun mbuo mienh muoz-doic mangc. Wuom jorm maiv zorqv wuom zienc jienv naaiv. Liuz daaih ninh laangh, mbuo duqv daaih hopv hnangv yiem wuov namc nyei dorngx nor duqv cuotv daaih oc. Naaiv ih hnoi naaiv, naaiv yie mbuo zienc jienv naaiv, mbuo mienh muoz-doic mangc nziaauc naaiv, kuh jatv nyei oc, wuom zienc zoux laangh fingx hopv. Muoz-doic mangc wuov wuom liouh njiec jienv maengc oc. Jangx yie gorngv taux daaih mangc nor norm dorngx wuov naaiv. Ih hnoi naaiv mv maaih mienh daaih camv mangc oc. Naaiv yie mbuo i laanh hnangv. Liuz naaiv wuov jiex hnyangx nyei ziangh hoc nor mienh camv nyei yie naaiv mangc. Zoux nziaauc lo haaix, la'biev gengh nzueic nyei. Wuov, mangc gaax norm domh. Naaiv, deix i zaaiv wuom, i morng wuom naaiv oc. O, mbiauz hlo. Zien liuz huov baav zoux mv deix baengh zoux mbiauz zien nzauh guiex mv nangc guiex deix. Norqc nauz naaiv zien mv deix baengh mbuo zorqv daaih zoux baengh longx longx mingh mbuo zoux lingh mbuo zien mbiauz longx aqv, luoqc ndau mbiauz jangx mv naaic aqv. O, daaih gitv kamv norm oc. Power off.